бераша, ши массо а беро смена обувь яй йиш ю. Шайн царна пакет чохь цара хьайохьур ю, и метта арахьа вай козырёк бухахь хаза цӀена меттиг хир ю, цигахь шайн переобуваться дина, шайн когахь марчу пакет чу йиллина, уьш хьала а бара шайн стол тӀе цара шайн пакет дӀауллур бара с краю лаьттачу. ТӀаккха и дика тен ду. ХӀара хьал хир дац чохь. ЦӀена хир ю чохь, хатта хир бац, чан хир яц, оьзда хир ду. ГӀуллакх долуш доцучу бераш арахьа хотталгӀа дойда да лелар дац. Школьная форма. КӀенташ тохкаш кхардор дац, хӀора руководитель суна шу куьйгаш тӀехь долуш хьаделла кехаташ дара, что шуьга ала аьлла, аша обеспечить йийр ю, шу реза ду оццо бина сацаман аьлла, кӀенташ Ӏаьржа костюм хьаьжча кӀай поч а тохка хӀокхуьнан дийцина дара на 1 сентября. Лелош берш, ца лелош берш бара, но кхана дуьйна хӀокху школа чу хьадогӀуш долу бер, божа бер. Хаза аккуратно подстрижена хила веза шуна. Шуна шайна хаа деза шайн кӀентан корта, хаза цӀена лег, лаг, аккуратно хила веза шу юкъе. Смена обувь уьш хьавай веза шу с 1 по 11 класс, массо а дешархо, йоӀ елахь, кӀант валахь. ЙоӀарий, школьная форма обязательно. Сменная обувь, каблук болу марчо лелайойтуш яц шуна хӀокху чохь. Комнатные тапочки и хӀун ду царна, лохий кӀажа болу, кӀажа боцуш хаза аккуратно лоха марчо хила езар ю. Массо а класс чохь аша барт бина, оцу зудаберашна хаза хетта аьлла вай барт бина, цхьатерра йовлакхаш ду. И йовлакхаш хӀора йоӀашна, хӀора руководитель дӀасадоькъур ду шуна, уьш дукхахболчара хьаэцна. В первую смену занимаются первые, пятые, восьмые, девятые, 10-е, 11-й класс. Во вторую смену шестые, седьмые, четвёртые, вторые и третьи. А четвёртый класс Ӏуьйранна ю. Начало смены, первой смены, 8 часов уже урок должен начаться. Шайн бераш тӀаьхьа ма дисийтахьара аша. Без пяти 4 хаза дӀа а къевлина, шайн марчо когахь бераш чохь хила дезаш ду. Урок йолуш хила езаш ю. Вайн де дахделлера. ТӀаккха вай шу оццул дийшина Ӏохкуш дац. В любом случае, нана Ӏуьйре хьала а гӀутту, оцу шайн беран чайна стакан ма дай. И бер смена обувь цуьнгахь юьхьа, и бер хьахьажа деш. Вторая смена 12:40 йолуш ю. 11:30, 12:30 кхузахь хир ю шайн бер хьадаийтийша. Ши смена бен яц? Ши смена, хӀа, ши смена бен яц. ТӀаккха кхидӀа дерг руководителаш дуьйцур ду шуьга, эс класс чохь вай тахана хӀокху школехь йина ремонт гуш ю. Тахана кхин цхьанна кепара ала хӀума доцуш, хаза доггах йина ремонт ю, хаза йина ремонт ю, шу, тхан, вай цхьа Ӏалашо хила езаш ю, и динарг лардан, и вайна дина ду, вай берашна дина ду, и доккха хӀума ду. ТӀаккха тахана чохь йовха хилча, цӀена хилча, сирла хилча, массо а кепара, дан дезарг, ца дезарг юкъа дерг доцург оцу наха дина вайна хилчи, хӀо динчун пусар деш вай хӀара лардан дезаш ду. ХӀора класс чохь шен долу хӀума лардан деза, тӀаккха коридор, хӀара общий йолу деза, хӀора классан закрепить дина коридор ю. Оцу класс улле. Участок коридора, хӀа. ТӀаккха уьш ша хӀокху кхада руководителаш довести йийр ю, оцу класс чохь хӀума йохийна беранаг санна хаалой, цхьа дехар ду, тхуна тӀе и бер дита аьлла, хӀокхе ца дахкар. Дина долу хӀокхахь 1300 бер ду, дина долу хӀума дохо цхьа бер туьду. Цхьа оьзда доцуш кхиъна долу цхьа бер туьду. А и санна хӀокхахь бан ма бай, в любом случае бу. Хьо цхьана суьйранна 10 долуш хьо меттигахь 11-гӀа сохьта хӀокхахь, хьо цхьацца гӀуллакхана хьо хьийзаш ду, хьо оцу хана чохь 10-й классе бераш ду, школе хьовса мегий тхо. 11-гӀа сохьта. ХӀунда ца хаьа цуьнан денний, нанний шен бер кенгаш хуьлийла. Уьш дийца мел дийций дукха ду-кх. Шен семейное воспитание. Мел чӀогӀа оха хӀокхахь хьехар, цӀахь аша цаьрга хоттуш хӀума дацахь, хьалол хьайн дневник. Тахана аша хӀун Ӏамийна? Тахана шуна хӀун хилла? ХӀун дина? Ахь хӀун кхийтира хьо бохуш? Аша цӀахь берийн спрос ца хуьлий, оха мел беш болу боху эрна ву. Уггар хьалха, уггар йоккха ответственность шуна тӀехь ю. Воспитание, гӀиллакх, оьздангалла, хӀокху дала оха хӀун деш? Аша деш, вай цхьаьний болх бой, вай болх дӀагӀур бу, вай бераша вайн луучу кепара хир ду уьш, дикачу агӀор. Ткъа кхин вай деха мел дийций, кхин кхузахь дийца хӀума дац. Коьртаниг кест-кеста кхуза дахкар, урокехь Ӏар, цӀа деана шайн бере, урокехь шуна хӀун дийцира? Хьуна тахана керланиг хӀун хиъна? Хьайн дневник хьажийтал, хьайн тетрадь хьажийтал. Аша и дой, тӀаккха кхин бен кхунах болх хир бац шуна. Шу бераш хӀума Ӏемир дац. Тхо тхан урокашна дӀадахча дойр ду. Но вай цхьа хӀума дан гӀерташ делахь, оцу берашна хаахьара аьлла хӀума дан гӀерташ, вай шен вай цхьаьний, дай-наний, тхой вай цхьаъ хилла вай болх бой, вай оцу берех вайн луучу кепара цара вай накъостий кхиалур ду. Хи ма ду, Зоя, чохь ду? ХӀокху чохь, кху чу хи дарийна хи ду, но лахахь хи дац, кхин цхьа хьа догӀуш. Кху чохь хи догӀуш дац. Но оха бачок вахьйулур ю, эцу ара хьалха санна, эцу коридор чу. Шен тӀе кружка а йина, бачок хир ю вахьйиллина вай метта. Я эцу коридор чу юлур, я эцу столовый чохь ю. В любом случае, малх кхузахь хир ду. Хьалха да дош, я канистр чохь дохьий цхьацца агӀо ю, я лулахошка буьйсина оьций и, иштта агӀо нисйо. ЦӀера дешна хир ду, цхьацца шиш цӀера хир дац. Массарна кхочур дац. Сельсовет ву боху кхайкхи яра. ХӀара чохь вер хила дезаш долу вопрос поднять, решить дина, корни шайн отношение к работе измениться еш, шайн белхана кхачам бацарш, масала, хуьлуш ма дай, дац баьхчи, иштта бакъ ма дац. И хилларг шайга ца хилийта а хьовсуш, шайн болх тӀехь хийцамаш хир бу аьлла, вовшашна дош дина девлла. Тахана оцу ваьш тӀаьхьа аьлча тӀе дӀаволуш, шох кхайкхар бахьана суна хьан хетарехь, тахана уггар коьртаниг, и шу доьзалш. Вай цхьаьний нийса новкъа а баьхна, хьекъал долчун кхетамца а, кхиорца а болх дӀабаьхча а, хьекъал доцуш Ӏовдал дезаш Дала мукъ лахь вай да а дац. ТӀаккха вай болх бича а, эцарна вайна накъостий хир бу кхара. Оцу айса баха иштта цхьа основной обязанность шу ю. Шу обязанность, шу долг ю. Как только ребёнок появился на свет, это ваш ребёнок на вашей фамилии. Цуьнах долу дика, вон шуна дуьсур долуш ду. Ткъа иштта цхьайттанна хӀокхара тохур ду, хала а, тайнел хала валахь цуьнан. КхидӀа дика, и дика валахь шуна дика ду иза, и вон валахь шуна вон хир ду цуьнан. Цуьнах кхета а кхета. Уггар коьртаниг, хӀара хьехархой, хӀара школа, хӀара порядок кхузахь йолу. И дийцар цара, и бахар цара бохуш. Эцу беран хьалха ши дош аша оха дӀа а дахана. Эцце дӀадер ду шу дерриге. Хьехархой аша ца ло, шу бераш уьш лорур бац шуна. Уьш лорур бац шуна цара. Ну, шо а лорур дац, хьехархо ца лара, шу лорур дац. Шу дезар ду царна, шуьгара сом мел оьшу. Пока вы способны их кормить, одевать, обувать, эцу хенахь шу дезар ду царна. ВаллахӀи, дера, цул тӀаьхьа шаьш кхин а хилча хенахь, и шу кхуза дийр ма дац, шу муха хьовсур ма бац. Цундела вай задача цхьаъ ю общая. Эцу вешан доьзалех, ваьш гончий бар, ваьш мехкан а болуш, дийша гӀуллакх йиш йолуш, уьш кхаьрдина дӀахецар. И задача. Очень хуьлуш ву. Это 10, 11 класс, ас ма боху, 60-70% посещаемость яц. ДӀабаха, Зулай, приказ тухий, эш дӀадахийша, мёртвые души шуьйраш латтош, уьш оьшуш бац вай, аьлча. Валлахь, шен уроке, шен уроке хьастагӀа веана хьуна, еана хьуна. Ну, ученикаш хуьлу иштта. ДӀа ладогӀийша, ГӀалгӀайчохь ладогӀа, я Дагестанехь ладогӀа, я Калмыкехь вай бен деш долуш ладогӀа. Цхьана дийнахь шен бер ца диъ, шел дийнахь и куьг лаьцна хьа а далийна, цуьнан бахьана дийца дезаш ву и родитель. Чу ца дуьту цара бер на второй день, без уважительной причины, если у нас и хила дезаш ма ду действительно. ХӀара проходной двор ма яц. ХӀара шен цхьа устав, порядок долуш меттиг ма ю. Вай яхь ю. Вай ца яхь. Ну, сан дехар ду. Дийцинарг ду кханна. ХӀинца мона и хьалелаш долуш ду бер. ТӀемах гучу а дуьйцуш, аттестат бахьанехь бохуш. Уьш Ӏаддитахьара, дӀадахьара уьш юкъара. Со юьхьӀаьржа хир ву, шу юьхьӀаьржа хир ду шуна цхьа. Вай фронтальный проверка. Дац дукха бераш лелаш. Шун бехк бу иза. Дукха берг шун бехк бу. Хьала а гӀаттийна, хьала чай малийтина, и новкъахь стаг хьа а вогӀур. ТӀаккха шайн бераш мичахь лела деза, маса ду, церан режим ден хуьлу, иза уголок яа, дӀатоха. Уггар шайн кӀезиг хеташ долу хӀума уггар хьалха а деш, аша кхочушдо-кх. Шу отношение хийцало-кх, иза берийн отношение хийцало ма. Шу дукха деш суна хьалха кхиъна а, дешна а, кегий долу дела дуьйцу шуна ас шуьга иштта. Вай вешан отношение ца хуьйций, вай санна дика бераш дан а дац, бераш вон дац. Амма вай дийна ду царах нагахь санна, тахана санна, кхин бала а боцуш, уьш хетта а вай дитахь. Вай уьш Туьркехь со бахчий мега, закладке бахчий мега, цара бакъ тахана доккхуш долу сом го вай, тахана со ялх урок пропустить йина, цо цкъа а иза учитель кхин хьоьхур дац. Цу и бахьанехь со йийр яц цуьнан урок. Ма даха и бераш шуна цхьа кегий бахьанаш бахьанехь. ВаллахӀи, дера шуна накъостий хир ма бац цара. Шаьш доьгӀуш лелар ма уьш кхара ойла. Шу киснаш дац, аьттонаш бац, уьш дӀакхийса а, я кхечахьа кхунна доьшуш лелийта. Жимма шен коьрта а, тӀовса а тахана охьалууш хилча, иза министро ма боху, шен коьртаца деша во аьлла волу стаг, цуьнгара ахча даккхарх мегар ма дац боху цо. Шен тӀовса а, оцу ма хилча, хьехар волчуьнца, шен къамел дийшош волу стаг вуй, цуьнгара ахча доккхур дац. Вай дуьйцу, и доккхуш ма дара, вай ваьш деш ма дара, дукха хӀума. ТӀаккха и гӀийла вуьйш вуй, деша а ца ло. Цхьа хӀума хууш воцург, и шен ден коча а хилла, шен деш вешарг, иза дӀа а вуьйди, цуьнан вай прокурор хуьлу, инженер хуьлу, хаамаш муха тӀаккха дина дерш и стаг деш. Цундела дешийта эцу бераш. Книгаш йохка ца йохка хьовса школе хьадогӀуш шайна. Шен ши тетрадь бале ма вай, ученик вац шуна, цу чохь линейка а хила еза шуна, къолам а хила еза шуна, циркуль а хила еза шуна, и так далее, и так далее. Я, кроме учебникаш хӀума ца вай, яц уьш. Ну, уггар гӀийлачарна, нисчарна дӀало, вукхаьрга эцийта аьлла. Уьш эцийтина, ца эца боху бакъ дац, валлахӀи, биллахӀи, уьш аша эца ма ду, аша царна гӀо ма ду, шуна ма лаьа, цара деша, дукха болчарна ма лаьа. Аса дукха дерг дуьйцу дерг, суна вовшах болчаьрга касас деш хир дац, хӀунда аьлча шу шайн бала а, схьадаьккхина нах бу. Вай 1000 берах хотя бы 500 стаг. Оцу школехь вайн дерг собранеш муха хилла, вай дӀахӀитта охьа мегаш доцуш Ӏийна вай собранеш школехь. А тахана шу шайн бала дерг схьадаьккхина, аса вохочуьнга аьлла хир ду-кх, саза ву бах, хьажа. Ас туьйра шен цхьа. Уьш дехе, уьш туьйра хӀотта ду, хӀун бара цара? Иштта нисбалцам бу. Дала аьтто бойла, тхан, шу массеран, и вай тӀаьхье хиво, вай къоман беркате уьш дӀанисъян. Дела реза хуьлда шуна. Малик, аша свободный урок ши боху, билбел хилийта, хир дарий те вай? Ас ши кӀелара дӀаволуш дац, коллектив тӀера волира, да. Ледарло йоцуш дац бо. Тахана оха дина къамел кест-кеста нисдала а дац. Оцу хьехар школа ремонт ян, кхидерг дан, некъ тоба, зерат тоба, массо а хӀуманна и хьалха долу нах болуш. Вайна а хала ма дац и жимма. Тем более, диканна ахча хьабеш нах ду тахана. Боху бу бохуш. Ткъа оха кхин боху бийр бу аьлла хета суна. Но цхьа хӀума ду. 10 А яра и догӀу, я йистехь чиркъ класс. Эс класс шу и цхьа кӀант, валлахӀи, дера ву тӀаьхьа оьзда хаза кӀант ма ву, как обычно, нохчий. Дукха урокашкахь ца лела и. Ас цӀахь леана и нана, случайно иштта хьан юкъана кхайкхина хьаеана. Юьхьара жоьхкина чӀогӀа, цхьана хьехар гӀо шу тӀе воьду, вай хӀара ши урок хилла, урок шаьш вай тӀе вогӀуш вара. Вукхо тӀе воьду. Оказывается, этот ребёнок, он дома обманывал, что урок щас. Поэтому я прошу вас, раз второй, второй раз второй, хай накъост, хай зулай, хай зал. Аша тхоьга иштта къамел ма дира, вай вовшах кхетам ма хилира, аса сайн декхар кхочушдеш ма дира, аша маца до шайн декхар. И урок шу аша ма лела и бераш, ала. Хьан даьхна ала йиш ю шу? Ала. Уроке чу гӀо хьайга а йолу, чу гӀо. Ваха. Жимма ладогӀа, хӀума дац шуна. Эта учительна жимма подстегнуть ма ву аша. Ша ца беш берг де бу-кх шу чу веъна. Хьера ву. Аса ца бац. Но, однако, шу тхо бохуш, эхка ца къаьхьаш вай. У нас одна задача. Шу тхо вай дерг цхьаъ ду. Вай юьхьар лаьцна болу некъ, эца берех ваьш накъостий бар ду. Цара тахана вай боху ца даьлча, и бакъ дац, дийр ду. Ши дийр яа ма ву, валлахӀи, хӀора дийр цуьнан кеп дӀа ма ю, хуьлу. Малик, шу хӀун аьлла, хаьа, школехь долу хьан догӀу бераш, мет кӀелахь ма яй, заведение ша йолу ма. Сан уьйта хьуьйра, дӀахӀуьтту, вай вахта неӀар тӀера аьлчи, хьайн кеп де боху соьга цхьаммо. Ас боху, я школа аьтто ца вай, кеп де ца аьтто ца вай, жоьхьа ма ду бара. Иман дерг дӀаву. Валлахи, и сайн мурад, вина ва элпа. И школа дӀайолу сон гала. И шайн урокаш нагахь юьтий, аша и готуьйш веш ма ву ши юьхуш. Ну, вай цӀахь жин боху беза цаьрга. Ну, вай тӀаьхьа дойла лаьлла. Мас урок яра шу тахана? Ана, мас урок яра? Химия, биология, история, литература и так далее. Хьан дахна хьайн тетрадь? Со дашна букъна яздиний те аша число тетрадь тӀехь? Цхьа а вопрос яздиний те со цигахь? Вай Ӏуналла дийр ма ду вай. Хьуна хьан бер вон ду, харц ду, лур дац. Цхьанне лур дац, да? Ну, ба ма бу уьш. Вай кхо а лехо цара, шо а лехо цара, цкъа, шозза, кхузза церан чекхдолу. Привычка хуьлу, а с привычками бороться трудно. Хала ду цаьрца къийсам латтор. Цундела привычка хила деза цуьнан. Вай тахана цундела вай. Кхайн Ӏалашо, шу Ӏалашо цхьаьний дӀа а хӀиттина вай бохбалур барий те аьлла. ХӀинца ца бинехь деш аша, оха тхайна тӀе лоруш хилча, тхайн декхарш кхочушдан. Аша лацийша и тӀе. ТӀаккха ас кхин цкъа а бах, и бер хьабоху, сера паста а хилийта, цу чохь книга а хилийта. Шу оьшург хилийта, берш эцийша шу. Со иза цкъа багахь лоцуш долуш вац, шайн Делан пайхамар, шайн бераш хьажа вац, шу Ӏийша хьажа. Вы, родители, перед ними жуёте жвачки, а потом они перед нами жуют. У нас не было нохчий чохь хилла дац, доху, нох дохуш. Не было такого. Ну, вай цхьа дукха хӀумаш дацара вай хилла, ну да, дохо гӀерташ вай, действительно, вай нохчий долчу дӀадала дукха боху, вай тӀаьхьа кхечарна тӀаьхьа. Муха дала вай цхьаьна шина сом долу гӀерташ дохку вай. Вай кицнарг пайда боцу аьлла хеташ долуш, уьш вай мага-мага дитина дӀадоьдуш ду иза. ТӀе хӀун яздина а ца хууш, уггар вайна ца оьшу дешнаш тӀе а яздина, майкаш ю бераш лелош. Царна хаа ца, иза тӀе яздина хӀун ду хаьа а, лелош дерг ца хаьа суна. А оха бац аьлла, тӀе коччий Ӏалашкаш тӀе юхийта. А вон ду и тӀаккха? Вон дац. Зудберах шен нормально коьрта мотт иштта хьайчахь, кхин кӀел до сигнал шен яц, аса дуьйцуш товшам яц, товшам. И кхин деш дуьйцур дац. Хаза я йош хьан раз кух, массо а кепара кешна бӀаьргаш эрзац деш, шен а, уьш хьайо шен а, и школе йогӀур хӀума ду. Цуьнга ма лелор дац. Вай нохчий эзди ма бац галбевлла. Ю цунца хьайна мила чу йоккхур, коьрта йоккхур варти бохуш деза. ТӀаккха иштта цунна доьза хуьлу, нисло иштта. Цундела шайн чуьра хьадохуш долу доьзал муха ву, и стенга йоьду, цуьнан Ӏалашо хӀун ю. Цунна йицъелахь аша напомнить еш, это ваш долг и наша обязанность. Ну, иностранный язык знаешь в школе? И иностранный у нас два языка здесь, по-моему. И английский. 10 классе уггар оьшучохь яц вай иностранный, арабский ю. Уггар ши класс йисна яц. Видите ли, арабский язык есть, ну, молчат, молчат. С 5 по 10 английский Ӏамийна, а, да, если вот, да, с 5 по 10 английский Ӏамийна, перешли, перевели на арабский. Абсолютно, да, английский, немецкий Ӏамийна. Наши с 5 класса по 10. Сейчас я сходу вам не могу отвечать. Хотя бы с Нового года вы иностранный обеспечить можете? Я могу. Лучше всего, ну, дайте. Ваш коллега. Я могу, Иностранный не понимает английский. Малик. Я ещё раз. Малик, мы что хотим сказать? С 5 класса по 10 английский Ӏамийна хилча, этот же учитель, который арабский преподаёт, он может и английский преподать. Можно я пару слов? Могу. Значит, дело в том, что здесь группа, бог, группу создать, и это помещение, что ли. Если, мол, школа, не секрет, начинается с сентября, она, и школа будет работать, начиная с нового учебного года. Цига дукха бераш дӀавуьгуш. ХӀокху чохь деление группа ши аьтту хир бу. И деление группы боху дона аьлча, хӀокху 5 А класс чохь 10-рг английский еш ву, 10-рг арабский еш ву. Эти люди будут уже делением заниматься, кто английский, кто арабский, уже будет по желанию возможность хир ю царна. А тахана хӀун ду, хьуна лаахь а ца лаахь а, и группа, иза юкъе кхетийла арабский. Иза арабский ца Ӏамийна ца долу. Яц аьттонаш бац, хӀокху цхьа кружковой болх бац хӀокху школехь, шуна хаьа. Танцевальный, хӀара, то есть сам, сам, да, хӀума дац. Тюрьма чохь санна меттиг чохь хьадогӀий, и кхо урок еш, юха дӀадоьлхуш, цуьнца гуш хӀума дац, дуьненан самукъадалар дац, хир ду. ХӀокху чохь коллектив, хӀара суна евзаш коллектив ю, они способны на это. Цаьрга и далур ду, кхечаьрга гӀоле а далур ду. Царна и возможность хир Дала мукъ лахь. Ну, тахана аша бохуш тепара, вай луъ-луъ языкаш Ӏама йиш яц. Не получится. А когда будет групповое деление, у нас будет и это, и это. Да, ну, будет. Но за девочек я не отвечаю, за девочек не отвечаю. Вай гӀоша кхетти. Наной, Ӏуьйранна дукха нах бара сан яц. Валлахь, дера, дукха берш цу бахьана тӀехь гуш ма бу шуна. Дукха берш. Шайн хьалхе хьала а волуш, берш чу ара а тӀехь ма бу. Со чекхваьлча, хӀара ду шуна. ЙоӀане аьлла дӀадоьдуш кхетар, дӀайистхили со, йовлакхаш аьлла дӀадолийра вай. По республике каждая школа шен-шен йовлакх выбрать деш ду аьлчи, хьалелаш долу, тхан шина баттахь хьалелла долу зудаберашка шуна муьлхарш деза йовлакхаш, хӀун цвет еза шуна бохуш, цаьрга хатта а хаьттина, цаьрга советоваться а дина, кӀорда ца дечу кепара муьлха цвет хир яра шуна баьхна, выбрать динарг горошек и в клетку долу шина кепара тиллуш долу йовлакх ду выбрать динарг. Мичара дер дара те уьш аьлчи, тхан кхузигара родительницо Исаева ю-кх иза базарахь йолу. Цо ша дохьур ду, ша обеспечить дийр ду шуна йовлакхаш аьлла, иштта деана ду шуна тхуна и йовлакхаш Эти платки стоят 50 рублей. Дукха бу. Ёлкаш обязательно для первого класса. Для всех классов обязательно. С 1 по 11 обязательно ёлка. Как единый.